thapcheh ihnü liro khimüchire. Sangtam Baptist Lithro Dimapur, auti nyümong, bekhyah ade khüta tsinü hütsü thsanung, nyütro 15 Mütsekhyang 2025. Nü thingki, au, kukhi yudsi langnürü, Joshua mükyüba müja arüh thüre münga. Auti khyang chürincha dangkhidangnang chanung Women Ministry, hütsü ade khüta kyo kutsiko hütsü thsanung. Anükyü Mrs. Lajungla Cell Leader, adikeh dangkhidangnang Mrs. Chongbila Children Pastor, nü nengdang kihchire 302, Khiku yuse hinung octave, au amüi. Amüba anengse jünung Mr. Chembong Youth Pastor, au, kukhi yudsi la, kukhi yudsi langnürü, Joshua mükyüba müja arüh thüre münga. Achobya Miss Libi Sila Women Pastor, achangka dangkhidangnang amülungnü, chingelang kyobanung thapcheh hiroh-i linung. Tsingrangba langnüba tsiyonü amülung lasih kingla dangkhidangnang lide ihnü apüm nengla nodam kyo dangkhidangnangre. Ninglang liba Uwa Tsingrang, ahechi, anengse apüm nü yoe. Nü nengsere, nü nenghechire, ko nü nengtichire. Alimih apümnü chenge hiba nyümong, auti khyang dangkhidangnang jüba, auti nengdang Abüdongba amüwanung chingcho jüba nyümong amüla la, ihrü yudsirüti hitoi shibülung ihrü lümdrümre. Adedinü dikehba limih yola zinü auti nengdang thapchi amüla kehchehcho khero ihrü hiba nguchi dikehtsire. Nü Tsingrangba rü langnüba ihrü yola chüro, ko nünü ihrü michah nguchi nguchijüng. Thsayahiya nguchibong sü nü du thsang chünya, müwajübong Tsingrang sü nü du thsang he wa. Auti hitoi ashuwa münyilanü shibülung sohcho nengdang ihrünü künyang anengse jüre. Ihrü Abüdongba, fapüm khüdu, lümlong khüdu, yudsi khüdu, amnü khüdu thsa ihrü lümdrümre, ko Tsingrangba hiba bekhyah dinü nü Abüdongba, nü yang ihrünü himülare. Abüdongba nü khehla, adedinü dikeh, nguchi, thapcheh tunürü chungnü liro, nohlüm kherüti apüm, nü yu khirüti, nü khi thsarüti, nü yu changlarüti, Tsingrangba nü khehla khakuchi jüre, nü Tsingrangba rü lümcho arangcheh chünyang ihrü michah dikehjüng. Abüdongba nohlüm apümnü ihrü amüwanung nung nü Tsingrangba nü hoding jüng aheba. Tsingrangba chahnü amüwanung, langnüba ko atroba tsiyo, hiba thapcheh adedinü dikeh Khrista rü khehla khakuchi jünü, amüwanung tsiyo dangkhidangnangre wa, nünü lümchore du thsang. Amen. lümchi abüdong ta. Chenge hiba ahechi adichi au amüi nyümong, uwarüti apüm khyang chiring jüre. Limih thridenü athongpi thriba, Tsingrangba-nü athrerü akhu, au abüdongrü ko ahakümrü thsasohnung thricho. Uwa kyo khümki adrü müliba tachirü longkyang se alange uwa amüi. Ava alongri chongcha phamüling ko tsürla linge, uwa sakhi yuchide hiri apüm akünyangcho ku changpe sohre. Kukhirüti ko tsuzarüti nengdang tu phamüling tsü mükyashangshe lümting tu lipong uwa amüi. Chenge auti khütoi hila müzehcheh limih nguchitam asü lila liro, arüh sü ninglangrü yola au amüi tsüti mungya lepü ihsa yudsi dangkhidangnang ko arüh anüti atachila lisoh. Uwarüti khütoi hila chiringkeh hechi lange pümro, nührü kukhirüti ko tsuzarütinü nührü khyang chiring amüla jüre, ko Tsingrangba-nü akangti, tekhing, jingtsüp, kutsüp müwajüng, amüi uwarüti, müso. Ai, shara nyanya tsü. Nü charo chiko. Oh, nü tsü volunteer tsü se ma, chingyo yo. Kung shi ba. Ihsa ni ba ite la ya bu na. Ri chingyo yo che, chang na na. Charo ri di na. Chingyo tsü. Aurüti nyüm we, chingyo tsü tsü na. Aurüti sa shi bu ma kung ro mong kang yu tsü ri di tsü kang shi bu. Ro ihsa le la ching na ya o. He, arüh tsü tsü, azi ma roya ba tsü, hüchang ma ma teora. He, ma tene ma. Azi ma like sa ma choro ba sa ma do, future ma ma chira. Oi, ro ra bi kyo tsü chiro. Oi, azi ma ro ba. He, he, künyangre, iro, kunübi na, hapche chang da ya le, chengyo yo na. Ta sü ka kyo ma. Ta, nü yo yusi yuchi, iro khütang künyang ya le. Ila na, azirü pümji atsa nü ko, khütang da künyang rü ba, iro sümüda. Adi la kang asümü yu tsa ko, NPSC exam jo, jo, tu yusi ya, tsa, atsa nü le. Ta du iro tsa, ya, jo, jo, jo ya le. Ta nyi da, nührü yusi ya, tsa da yushi le. Khütang künyang re, ya. Nünü sa tsü ko ya, nü khüta ba, iro ipümji atsa nü da officer. Kang chang na iro kya ai kya na chang na yong khüta mütsara. Tu mütsa nü müsi mala. Tsingrangba chah yudsi ko dangkhidangnang. Abinü nührü khyang salam kang richanung. Ih ini khüdu lile. Ko ih class asang la kidenü. Hütsüri ita alimih tenü khutsibeko. Ko uwanü chongcha se. Tsingrang nyetsa abinü abi atsa mütsuba icha rükuchoba lile. Ko chenge uwa yudsi. Ko abi yo dangkhidangnang khunü ih. Hütsüri adirü kangchoba lile. Hütsüeko, ihnü akhi kyanü nührü khyang yu yuki ida khi yonung. Shita. Aya, ata sü müliba. Kukhi khüdula, ata sü i, ata sü i. Itsurüti kang ihnü, tsuba yongba atsa ronung jünung. Itsunya. Rung, rung. Nü ja atela kya shang mo ko. Tsuba yongba. Aunü ronang ja lile, tsüeko ro, tsu yongbo nü, kya shang mo tsa rung. Tsünü taba simka kinoko, au yo choni kino. Ihnü, nü tama ni mani yesa, khodesü nü jema pe jano, akhi tama la. La cho apüm la ihnü nü jema trese no, hütsüeko nü jema yo choni nü, masi jo la siki. Apüm nü ma jo la simka na. Wa, khütang kyo tsuku na. Ata, kyashang atumi nü, school ko noe ko, atsa nü kyashang na. Ihsa, mükyashang le, ihnü, akidang, nü jekhyang khyachanung. Ama tsü na. Amüi atu sü tsingse ro, ih office lang wünung. Ko ih tsurü nengdang sü, tsuba yongba, school lang müdhenung nengdang, ronüm jünung. Ih mükyashang te, ihnü dangkhidangnang khyang. Amüsa Tsingrang, nüchila, ih au khüdunü, ih tsurü nü müsunungba lile, shutsa alala, ih khyang tase jang, alümchorü tsü. Itsunya. Oh, suro, suro. Tsitsi ko, suro. Suro. School wünung bai ko, suro. Ro, nü cha breakfast thsa. Ako nü atsa mara school wünung. Ro. Nü cha khüde, khüde banyasa, au dangkhidangnang, nü cha daily lenung, yocho ninung bai ko. Classroom la thsanya, yocho ninung, shangra müyangrü la thsanyasa, sign atsa, musu ona, rachinung bai ko. Nü cha school wünung, hütsünü, thali nü Tsingrangba chah. Nü cha khyang lümlong, ihnü chingchocho nü dangkhidangnang nü. Akap kinü, münang mashi nü mürachinung ko, nü, ayo cho nü, cho. Hai, ajo. Hiba sako künyang sile. Hai, uwa. Roko, mama, ina roko. Aya, ai chani office la nguchi müpapa nü. Nü chani result ngule ba, khyang tsü shichoe, ta nyisi i müroba, tsüko nü yo result tsü khüta. Uwa, hiba sako i künyang sile. Aya, tsü seko, tsü uwa, tsü ba, tsü ba. Uwa, ta maba i tsü pass sako adela. Ihrü class rü apüm tsü khürü Delhi lang, khürü Mumbai lang, jaga baba la khinung tsi khorü bai tsü. Hütsünü iminü limih ba lang mükhonü, iminü lamang atsauba yonchi konü. Adirü amüdhe atsa künyale, hütsünü i khami müyang yola i müdhe shichang. Tsuche, tu mütsa, ihnü, nü khyang akhinung tsü basohnung. Ihnü nü chate yoko. Nü cha tsüta ko nü cha khiba la thsanyasa. Nü cha nü khütoi khi wünung nü ihnü nü cha khang rübunung e ko nü ihnü adikehlang nü chate yoko tsü ko nü. Nü khinung wünung e khang la. Nü müsicho nü. Tsingrangba müdhe nü. Au amüi lümcheh nü. Shangra müyang yola, ayo chonyi nü, teacher ti yo chonyi nü. Khi khang la, ihnü ko sohnung ko nüsü. Hiba nyümong khüdula nüsü azirü kangnung ai ko i along Delhi le. Uwa, ihnü nyichore, nünü tu suba soso ihnü atsa kangnung. Ajo, rong, nü mong khinung wünung ai ko. Ichinü, abi khyang nyümkehcho nü dangkhidangnang atsa khiba, khinung tsü sohnung. Amüsa, amüsa Tsingrang. Tsuche kheba abi alimih akhiba te lümlong yangchinung müro. Nünü lümlong chingri jang. Yocho nyirü thsasohba nü khehla yojale. Amen. Kang uwa nü. Atsa nü khibalong nü. So, mami nü atsa nü khibalong nü. Nüsü atsa nü thi nü. Uwa kang atsa nü thi nü. Sure. Hai, Shara. Adia. Ro. Ihnü uwa te chota thinung ma. Müyurü apüm phone atsa tu bi khali, ihsa uwa te phone linung tsichinung. Uwa kang call thsanung. Hello, Tsuche. Hey, uwa. I phone asi tsada le kang phone linung tsichang. hajar kure kure hita nü lire iPhone tsü, tsü ih khüta khüta tsütale, ih khang jang. Aya, itsuche. Nünü müdhele, ih chotsi. Ai kya tu tsure ko nü nünü müdhele. Ko, adesü, nü phone ha tsütoi angang atsa yo linungba, ite yorama. Ta uwa internet chota nü müyurü yola phone hi khüshisha mükhehchireba, ih khüta khüta tsütale, atung yola khüta khüta ih khang jang nü cho. Ade ih kheh la tsi hütsütoi mühle, ihnü azirü te mahkhang le ih shangrü müyurü te, nyaba nü jünung nengdang, ihnü tsingkya thingba, nü khyang iwa jünung nü. He, he. Hello, aziba. Itsurünü phone khütang angang tsü yo chingyale, ko ih kheh la ade tsi hütsütoi mühle, hütsünü. Amüinü, ih khyang tsi nyasong. Uwa tsü tsi ngucho müngucho nü ih khüdu bichota thinung. Hello, itsuche. Uwa tsi tsü müngu. Itsuche, ih kheh la la müzeh tanye ihnü azirü khürü te chota konü. Nyaba nü khyang phone linungba tsü mühehchire, tsüko, müsa mütsa konü. Tsingrangba lümchehnü, rachinungba ko nü. Eh, müyocho. Yochoko, yochoko. Oh, oh, züroko, züroko, müsa nü. Eh. Hai, Charity, künyang sila te, phone asi liko eh. Oh, tsale, tsale, shita ina binung bai. Ama sidi la khüshisha phone atre, chama yo the people are no. Ah, shita. Liko. Na yo phone liko ma, ata si khüta ra na yo laptop tsü, tre ra ko. Tu mo muchi che mo ko ila na. Thali ling na, laptop tsü na. Aya, Shara, ihrü nührü roh-i ade kirü mah, ihrü azadenü, ita sobiba, uwa müleng chotse ai kenü ini jürü kurü bai ko, ih phone hi minü kurü de nyaba lichehcho bai tsünü, ihrü tsü tu ila müko nung e. Ya, mütsa, mütsa, ihrü müyurü tsang mi shale, nünü para chinung le shale, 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 ya, ling na, ya, chili so tu mütsa na. Eh, ihnü uwa de chota di no. Aya, kesa ih uwa de laptop linung mi tsi chinung chüro ko. Uwa kang call thsanung. Hello. Hai, uwa. Ade si laptop thsatale, iko laptop linung tsi müdhe. Aya, itsuche, ata tsü tsü tu. Ih nü khyang phone lijünung tsü minü, arüh te nyaba, nü khyang mühehcho bai, ko adesü laptop khyünung nengdang. Ite yoyaba tsü, ih ade la khüde khyünung, shangrü müyurü kheh la nü müngunung e, ih nyaba nü khyang mühehchiba tsü minü, ade tashi müsa e. Ta ih khüta khüta tsütale, nünü tsü müjü ih college müngunung, nünü tsü müjü tashi müngunung, ih müyurü la khüshisha, khüta khüta ih tsütale, ih khang jang. Hello, itsuche, hello. Aya, khüta nung, ih kheh la tsi bülüba, itsurünü tsü chingyarü bai. Ako ih khüdenü abi khyang tsü tesa. Wa. Jo, ih class ziri na. Nü yo tsungam se hila se ye, ani mong tsang te hila tsuna. Ih se biba ziri jo, nü minü nü yo office atsa nü ba kono ro na. Na. Na re jo, nü sa atsa nü ba kono ro. Wa. Ata tsi tsü ngucho müngucho do ni khüde bi call thsa dinung. Uwa, tsi tsü müngu. Aya, tsi müngu, ih, hibe khyang nü khyang tsi müchehchehnung e. Ihnü khüta khüta tsütale cho mah do, chinye lo nü tsütale cho mah do, ih khüta khüta tsütale, tsütale cho, yangchi jang. Aya, tsi mülere. Aya, itsurü khüta nung ih abi yo tsüta. Mütesa ko ba ih lümlong ta nü le. Ih abi ni khüde khüde rachi nyesa. Tsingrangba lümchehnü rachisohnung, ashangrü müyurü yola, Tsingrangba müdhenü rachisohnung, ih dangkhidangnang khunü tu thrize thsanung. Wa, kimlu yo? Wa, che, nü yang kutse yo. Wala, ihnü chonung anyüh asang tsirübai. Tsangdong yo atsa nü mütsu asusu tsü. Wa. Nü khüta cho Tsingrang yo cho mi mütsuba hita lirora. Hinü, adila chonü anya sangrora ba ni. Tsingrang la chonü mi ita sa ko bom dinü atsa nü mütsu yora ba khüta cho. I chenge ka tsang tsu mo mo ko. I nü mo te ma kya phone tsanya, nü mo nü phone müthore. I phone müthore, nya ni ko. Ko i abinü chingba tsü, abi khyang müchaba nü, abi. Nga chingnü, ite müchodarba tsai. Tsünü i tsang sü mo ko tu. Tu ko tsaya ni nü, wa nü lüm tata nü inü amu jong de inü phone tsa di nü. Amu jong hi inü phone tsanya sü la müthore ra bi, khüta chonü. Nya sü müthoba nya ni ko. Tu mütsanü wa nü lüm tata nü nü, tu mütsanü. Nü tsang tase, tseyongba tsata le ko, nü tsang, tu tu re icha tukta tita ro hütsünü, atsauba lang tsu yong tsata le nü wa. I chenge ta tsang mütsu ko, tse ko nü, i khyang shing nü nü ki, kya hi cha. Oh, wa. Wa, ki nü nü. Künyang re. Uwa, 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 nü khüta cho, tu kulap cho. Uwa, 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 nü khüta cho, uwa. Uwa, uwa, nü za kyo nü. Uwa. Doctor. Hey, doctor, mo la baba kyo she, first aid bi na, please. Sister, blood test. Hey, makso, makso. Hey. Aya, uwa. Nana, mo ichi kyo. Ko des ma bi ichi ne, bana ne yoko, na chamang bai sa kyo na. Ina amu jong jong ina phone tsanu. Aya, amu jong na khate ni ro re, na phone tsa ina müthoba tsa. Sister, amu te kai share. Oi, doctor mo e kya si do. Aya, umi phone na ma te le ro re, umi la baba do. Bishi biya condition ko je shi do. Umi jong ya te le baba da shi re. Mo la tata ekta ase, bole bi tai tili di bori ase. Ama to moi chiti tha, chutu tha dum de bra tai mori jaise. Itiya moi ekla ase o doctor. Condition bishi biya ase, operation. Thik ase, OT ni jabi to. Aya, wa, khatam. Operation kurla olai ase, office ni jabi olai ase. Aya, thik ase doctor, moi ya baba nimite moi khuli dibo. Acha, thik ase. Please, mola baba ke bachai dibi de, please. We'll try our best. Acha, thank you. Aya, amu jong na khati liro. Uwa na na yang to phone tsar ba na na tro. Uwa tsar charo ko na lile, uwa moi pula lile. Amu jong na khati liro. Uwa na chono nya sana yang phone tsar ba na tro ba. Amu jong na khati liro. Uwa, uwa mütsara chono na lile, na na phone ma thor ma. Tsingrangba uwa kyo na na kyo jo. Abi yutsi amai kuna, iku kia kang lire. Ati ko Tsingrangba na na uwa khana na kyo jo. Abu tong Tsingrang, na na uwa khana ta pe jana. Abi amai yutsi ni ya. Oi, doctor. We are so sorry. Uwa! Uwa, nü khüde tsinicho, nünü yucho mütoa. Nünü nguchiko nünü khodesü nünü müpehchane, ba nünü nguchonü chenge khüta pehjücho. Nü yo yudsi. Khunü, müjadi ta shiro chomara uwa. Uwa. Hey, Charity, adi a. Oh, adi. Na chingala la, kama kanya uwa la. Na adi ta la, aluri la ichine. Tora. Ya, mapho bebo, ayo la ra chira chim tora ba. Ni mungka tu sana de ira sa pa ki kono ka kali di jo sa ma le. Adikeh ihsa du mah anü ho ta ta cha. Mütsa, mütsa. Mükho beba, zere beba na cha. Adela, ishangranü mii apüm ikhang pehjünü tsiko. I room nang kyashang kono. Uwa, i ningye te sü müchota choko, dang ya liko, khüdi bichota tino. Aya, uwa nü trungba bi call thsaba lile, i ninü min hi to trung bi call thsaba lile, tunü. Aya, uwa yo phone la switch off e, thsanyang cho thsai, i ni kang khüdi bi call thsa tino. Aya, amu chong, chonü nya song la, chenge phone thsale. Hello. Amu chong. Hao, to. Amu chong, nü, uwa nü hinü yala, to chonü nya song la nü yala phone thsa nü to la müthrocho. Uwa tila hiba limih la mühle ko. Ha, arüh khe, i khang ta jishi. Yuje ba uwa khutsi be ko, sa long na, amu chong, cho, i khe la hi müling lile. Ade rong. I thsa cho la nü, uwa kang khutsi ko. Ai, achong. Ai, amu chong. Uwa tu thsa cho. Uwa tu thsa cho. Uwa khüta khüta cho. Amu chong, pam ihnü yonung. Uwa nü, nü yalang chonü anya sang hi, tu nü yalang phone thsako, abinü chota nya chonü. Tangi sü nünü abi yo phone sü müthro. Ihnü sü tu phone thsako, tangi nünü sü müthro. Uwa nü thsa cholanü, ala siking thsa choro ko uwa hiba limih la khutsi be. Khütang müküpko doctor yolang sü wo thingko tangi sü, abi atsa tsü müko, arühnü sü, müko kyang tsü cheba abi khutsi be ko. Adele hinü nyümong münga role uwa sü choba mo. Uwa hila be ko nü lile room nü sü thing. Aya, uwa. Aya. Aya. Uwa. Uwa, kamala bejo. Nü nü nü, tena, iti cheka chaki tana, nü mai nü. Iti cheka chwa, mancho, nü nü nü, uwa, kakana. Hi UK lile. Chenge, chenge, uwa ite mühle. Ihnü ishangrü yucho nyinü. Uwa kuthsi atümung mülang kang pehjüba. Atüri sü, i thsa cholanü abi, lasih thsang cholanü, alimih tenü kuthsi beko. Ta uwa dangkhidangnang ko abi yudsi khunü. Ihnü yuchümba liba tsü, ihnü lasih tingla yuko konü. Atüri sü, ichini apüm choba lile. Hütsüeko, nührü turü te king lidenü. Sharü müryongrü amütsala, nührü mürü chikonü. Atüri sü Tsingrangba chah yudsi tringtringnü. Atüri sü turü yucho nyinü. Hita konü Tsingrangba-nü nührü khyang salam kangtrijünung. Hi iyo UK akhi kyanü nührü te.